بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Яра китаб Умдатул Ахкам ю. Умдатул Ахкам вай ма-аллара Бухари, Муслим чу хьаэцна хьадисаш, барт хилла хьадисаш ду уьш. Бухари, Муслим шинне барт хилла хьадисаш ду уьш. ТӀаккха оцу хьадис, оцу Умдатул Ахкам чу деана долу хьадисана цхьа ала хӀума дац, цхьанне цхьа ала хӀума дац. Иза вай ма-аллара Бухари, Муслим, да, Ӏилманчаша ма-аллара, АллахӀ вахьдорсина долу Къуръан дӀаделлачул тӀаьхьа уггара бух болуш йолу жайна Бухари ду, Бухари дӀаделлача Муслим ду. ТӀаккха цу шинне хӀума олуша, цхьа шиъ боцург вай ислам дин чохь ца Ӏа вац. То есть Бухари, Муслим чохь ду аьлча къобал ца деш, и шиъ боцург ца Ӏа саг вац. ТӀаккха яра цо шега деханчу хенахь, шега иштта цхьа бух вахьбилхьара ахьа, вай динан цхьа нахана атта хир долуш хьаэца аьлча, цо вахьбилина бух бу яра, и хӀора хьукманна цхьа самый главный долуш долу хьадисаш хьаха а деш, оцу шина шайхи барт хилла долу хьадисаш хьаха а деш, цо хьалгулйина жайна ду яра. ТӀаккха кхунна Китабул Джихад аьлла, яра цо вай долачу хенахь джихад тӀе дуьйлур ду элира вай, цул тӀаьхьа вай юхагӀур ду вай, цӀано яр тӀе, ламаз эцар тӀе дӀаюхагӀур ду вай. Яра долачу хенахь джихад тӀе дӀадуьйлур ду вай, аль-джихад бохуш долу дош ша мичара даьлла аьлча, аль-джихада, джахада джихадан, джахада юджахиду джихадан хьадаьлла дош ду яра, Ӏарбу маттахь джахада бохуш цхьа глагол ю, джахада боху усердствовать боху ду иза. Къахьегар боху ду иза. МуьлхачӀу хӀуманна тӀехь къахьегар ду иза, хуьлийла хьо кафиршна дуьхьал хьайн тур царна къахьоьгуш, я хьайн син дуьхьал, хьайн иман царна къахьоьгуш хуьлийла хьо, я мунафикъшна дуьхьал къахьоьгуш хуьлийла хьо матта царна, я бидӀатчикшна, я Ӏасбевлла болу нахана дуьхьал къахьоьгуш хуьлийла хьо матта царна, дӀакхачош царна. Иза мел дерг джихад лоруш ду иза Ӏеламнаха. Амма просто джихад аьлла дош деача, и джихад кхузахь лууш дерг керста нахаца тӀом бар ду. То есть, общем, просто джихад аьлла дош деача, иза по умолчанию керста нахаца царна тӀом бер ду. ТӀаккха, амма Ӏеламнаха хьахадо джихад фард Ӏайн, ослунгахьа джихад фард кифая ду. Ослунгахь. То есть, в основе джихад фард кифая. Кифая боху ду, цхьана наха дича вукхарна тӀера долуш ду иза. Ослунгахь ду иза. Иза Ӏеламнаха, иза ослунгахь фард кифая ду кхаа меттехь бен аьлла. Кхо меттиг йоцург. Кхо меттиг муьлха ю хьуна аьлча, и ши могӀа дуьхь-дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа, керстий, бусулбий ши могӀа дуьхь-дуьхьал кхетий, эцу меттехь фард Ӏайн тӀедужуш ду и массарна оцу юкъахь болчу, оцу эскар юкъахь болчарна. ШолгӀа дерг, хьуна мостагӀа тӀелеттачул тӀаьхьа, хьан латтана мостагӀа тӀелетий, массарна а фард Ӏайн тӀедужуш ду. КхоалгӀа дерг, яра хьоьга имамс хьо хьа а кхайкхина, хьайнех аравала, хьо ца хилча тхан йиш яц, я инженер веза тхуна, я хьайнех веза тхуна аьлла, я танкист веза тхуна аьлла, масалан, хьо танкист ву, хьо дика кӀант ву, хьавола аьлла, хьоьга цо хьакхойкхий, масалан, наступительный джихадехь. ТӀаккха эцу метте хьуна фарз тӀедужуш ду, эцу метте аравала хьуна фард Ӏайн тӀедужуш ду. И кхо меттиг йоцург, хьоьга имамо хьакхайкхичий, ши могӀа чучу бахачий, и вайн мостагӀа тӀелеттачий, и кхо меттиг йоцург, иза кхо меттиг фард Ӏайн ю, кхидӀа ерг фард кифая ю, джихад цхьаммо дича кхечарна тӀера долуш ду. ТӀаккха уггар дуьххьара долу хьадис, дуьххьара хьадис окху далийна долу, иза Ӏабдулла ибн Аби Ауфайгара деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: في أيام التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра долачу хенахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен мостагӀа дуьхьал кхеташ долу цхьадолу деношкахьа цо собар дира бах, делкъа ламаз хан хиллалца и малх жима чу буззалц собар дира цо бах. И малх жима чу буззалц собар дира, ди шел даллалц боху ду иза. Делкъа хенахьа ди довхалуш хилла цу хенахь. ТӀаккха жимма делкъал тӀаьхьа ма яьллехьа, мох хьаболалуш хилла, и мелла а арахьа малхбуза ламаз герга яханчу хенахь ду-кх и хан. Мелла а лелалуш хилла бах. Иза Делан Элчан кхечу хьадискахь деана, Делан Элчан Абу Дауд чухьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйринга тӀелата кхета ца вича, делкъал тӀаьхьа тоттура цо аьлла. ГӀазот. Ӏуьйрин боху ду, Ӏуьйра ламаз дича тӀелеташ хилла Делан Элча обычно. Иза атта а долу ден, шийла а йолу ден, нах бодра а хуьлун дера, са дуьхьанчул тӀаьхьа, обычно Ӏуьйра ламаз дича тӀелеташ хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо ша Ӏуьйра ламазан тӀелата кхин ца вича, делкъа ламазал тӀаьхьатоттар боху. И оцо пояснять до вайн окху хьадискахь, яра именно тӀаьхьатеттина де ду яра. Дела элчано делкъал тӀаьхьатеттина де ду яра, тӀаккха Дела элчано хьала а гӀеттина, элира боху цу дийнахь: «أيها الناس», аьлла. «ХӀай нах», аьлла, «لا تتمنوا لقاء العدو», элира боху. Оцу мостагӀчунна дуьхьал кхета стремиться ма де, аьлла цо. Стремиться ма де, желать ма де. Оцу стаганна, оцу мостагӀан дуьхьал кхета желать ма де, «وسلوا الله العافية», АллахӀигара маьршо еха, аьлла цо. АллахӀигара маьршо еха, «فإذا لقيتموهم فاصبروا». Амма шаьш оцу мостагӀан дуьхьал кхетахь, оцу мостагӀан шаьш дуьхьал кхетахь, собар делаш боху. Собар делаш, юха ма довлалаш боху. И, как бы, цунна тӀе ма гӀерта оцу мостагӀан. То есть желать ма де цунна, цуьнца дуьхьал кхета. Амма шаьш дуьхьал кхетий, собар де боху Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «واعلموا», боху цо, шуна хаалаш, «أن الجنة تحت ظلال السيوف», шуна хаалаш, ялсамани оцу тар ӀиндагӀ кӀелахь юй хаалаш боху цо. Оцу тур ӀиндагӀ кӀелахь юй хаалаш боху ялсамани. Цул тӀаьхьа, цхьа жима хан яьлча, элира боху Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша иза аьлла ваьллачул тӀаьхьа, «اللهم منزل الكتاب», аьлла, АллахӀе доӀа дира боху цо. Я АллахӀ, «منزل الكتاب», АллахӀе тавассул йина цо оцу дешнашца, «منزل الكتاب», аьлла. Хьо и жайна охьадоссийнарг вара хьо, аьлла. «ومجري السحاب», и марханча лелош верг вара хьо сигалахь. «وهازم الأحزاب», и тхуна хандакъ йолчу дийнахь, и мел долу тобанаш вовшах а кхетта, тхуна тӀелеттачу хенахь, уьш хӀаллакйинарг вара хьо, элира боху Дела элчано. «اهزمهم», я АллахӀ, хӀаллакбе уьш. Тахана а хӀаллакбе уьш, ахь цу хенахь хӀаллак ма барри. «وانصرنا عليهم», тхуна толам лохьа царна тӀехь, аьлла Дела элчано доӀа дина. И хьадис, кхо дуккха ахькамаш, дуккха пайданаш ду окху хьадис чохь. Яра доккха хьадис ду, чӀогӀа хьадис ду. Ткъа Ӏеламчу наха боху цхьадолу пайданаш кху юкъахь дийцича, Дела элчано джихадехь хила дезаш долу цхьадолу гӀиллакхаш дийцина вайн. И гур хьалха маца дича гӀолехь ду и джихад. То есть маца дича гӀолехь ду и гӀазот. Ӏуьйрин, аьлла вайн, Ӏуьйрин даш хилла дукхачу хьолахь, цул тӀаьхьа Ӏуьйрин даш ца хилла, делкъал тӀаьхьа даш хилла, иза как бы Дела элчано шена атта йолу хан лохуш хилла боху. Я Ӏуьйрин, я делкъал тӀаьхьа. И цундела джихадехь волуш волу амиро, масалан, шена, шен тӀехь болуш болу нахана, тӀаьхьахӀиттина болу нахана атта йолу хан лаха еза боху. ТӀаккха шолгӀа дерг, цо аьлларг, и мостагӀашца встретиться дан стремиться ма де аьлла. Иза Ӏеламчу наха хӀунда аьлла боху цо. Иза хӀунда аьлча, иза шен вежаршна хьалха куралла чу йожа боху цо даг чу. Масалан, ас хӀинца мичахь бу уьш бохуша, цо, короче, показухана тӀедала кхерам бу боху цунна гӀуллакх дуй. И показухана тӀедаьлча цо еш йолу Ӏамал а дӀаер ю АллахӀан гергахь. Цундела и къамел ма де боху цо. И мостагӀашна дуьхьал кхета стремиться даший, я уьш мечтать даший царна дуьхьал кхета. АллахӀ, хьуна ца хаьа боху мостагӀана дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа хӀун дийр ду. Хьуна хаа ма ца хаьа, цундела молчать даша, собар даша, АллахӀига гечдар доьхуша, Ӏад Ӏе боху Дела элчано. «وسلوا الله العافية», боху цо. И мечтать ма де, мостагӀана дуьхьал кхета. «وسلوا الله العافية». АллахӀига гечдар деха, АллахӀига маьршо еха боху. И хӀун маьршо ю аьлча, дуьненахь, эхартахь хир йолу маьршо ю боху Ӏеламчу наха шархь дечу хенахь. Иза дуьнен чохь, эхартахь ша юьхьӀаьржа ца хӀоттор деха боху. Я окхунна и мостагӀаца ахь стремиться ца до ахь цунна дуьхьал кхета, и цул тӀаьхьа ахь стремиться ца дарш сов, АллахӀига гечдар доьху ахь. Со юьхьӀаьржа ца хӀоттор, суна маьршо ялар дуьнен чохь, эхартахь. Цул тӀаьхьа ахьа, цо аьлларг хӀун ду? Собар дар ду, кхоалгӀа дерг. МостагӀа дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа собар дан деза. МостагӀа дуьхьал кхеттий, хьо тӀекхаччалц-м, да, цхьана агӀор, тӀекхачале цхьана агӀор-м цхьаъ дийр дара, амма хьо тӀекхаьччий, всё, эцу меттехь дӀадаьлла, и собар де аьлла Дела элчано. Собар де, собар ца деш йиш яц. Эцу меттехь вай хӀинца элира-кх, фард Ӏайн тӀе дужу хьуна и собар дар. Хьо мостагӀа тӀекхеттий, хьо мостагӀа дуьхьал кхеттий, хьо всё, эцу меттехь собар дан дезаш ву, чекхвала везаш ву хьо, букъ тоьхна вада йиш яц хьан. И цул тӀаьхьа Дела элчано гойтий вайна боху, уггара ялсаманин гергахь йолуш йолу неӀ гойтий вайна боху. Иза джихад ду, эли цо. «تحت ظلال السيوف», эли цо, и хаалаш шуна ялсамани тура ӀиндагӀ кӀелахь юй аьлла. Тура ӀиндагӀ кӀелахь юй аьлла, кхечу хьадискахь а копьё ӀиндагӀ кӀелахь ю аьлла цо. Цо гойтий боху оцу ялсаманин уггар атта ваха йиш йолуш болу аьтту гойтий хьуна цо. Иза джихад ду, шеко яц, Ӏеламчу наха цу тӀехьа барт хилла, и джихад уггара чӀогӀа оха дуьнен чохь яккха йиш йолуш йолу ялсамани ю иза, АттагӀа ю иза, тӀаккха вайна дийцина-кх цо веллачул тӀаьхьа, оцу стаганна каш Ӏазап хир дац, цунна барт хаттам хир бац, цунна са юха а догӀур дац, цунна са АллахӀ волчу дӀадоьдуш ду, тӀаккха цунна са эцар атта а хир ду. И ша мел дерг а шахӀидан дийцина ду-кх иза. Иза цунна атта хилар, ялсамани цунна атта хилара билгало ю и ша Делан Элчано ма гойтари. Цул тӀаьхьа Делан Элчано гойту вайна оцу джихӀадехь доӀа дан дезаш хилар. Цо эли хьоьга, рияанах ларле эли хьоьга цо. Рияанах ларле, показухах ларле эли цо хьоьга. Цул тӀаьхьа гечдар деха эли цо хьоьга. Цул тӀаьхьа собар де эли цо джихӀадана дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ялсамани ю хьуна иза эли цо, герга ялсамани ю хьуна иза. Цул тӀаьхьа доӀа дих цо хьуна, суннат хьагойти хьуна цо. И мостагӀа дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа, и мостагӀа тӀевогӀучарна доӀа де эли цо хьоьга. Цул тӀаьхьа цо дикачарах доӀа ди цо, АллахӀе царна тавассул еш. И мунзилал китаб хӀунда аьлла бах Ӏелимнаха именно кхузахь? Мунзилал китаб боху, и Къуръан вахьдорсийнарг вара-кх хьо аьлла, хӀунда хастийта цо иза иштта бах? Иза и джихӀад оцу Къуръан чохь вахьдуьрсина дера. Ахь аьлларг дина тхо арадевлла дера, цундела аьлла бах цо иза. Ахь тӀедуьллина ма ду тхуна я тӀом бар, я джихӀад дар, я керстанах вахьтахь бара, цундела и мунзилал китаб аьлла, и дош хьахди бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа хазимал ахьзаба, хазимал ахьзаб эли цо. Хазимал ахьзаб боху и тобанаш хӀаллакйинарг ву-кх иза. Хандакъ долчу дийнахьа, и мел йолу керстанах хьалагулбелла Делан Элчанна, цо ров ехна ду-кх иза. Цу дийнахь хьалагулбеллачу хенахь Делан Элчано дӀахӀиттина куьг доцуша, Дала хӀаллакбина-кх уьш, мох байтина. Мел йолу церан хӀума дӀа а яьхьна, хӀаллакбина-кх уьш Дала. ТӀаккха оцу дийнахь ахь уьш хӀаллак ма барри, тахана йош а хӀаллакбе бах уьш. Тхо изза дин дона оха дӀахӀоттош дерг. Изза шарӀ дона тхоьгахь дерг. Яра цу хенахь хилларг ду хьуна тхо бах цо. Цу хенахь ахь тхуна толам ма баларе, тахана а толам ло аьлла, АллахӀ Делан Элчанга, Делан Элчано доьху АллахӀе: «Вансурна Ӏалайхим», тхуна толам баккхахьа царна тӀехь аьлла. Иштта Делан Элчано дӀадерзи и хьадис, и хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Яра хьадис цхьанний саги ала хӀума доцуша хьадис ду яра, малх санна хьадис ду яра. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.